En culture. អង្គជំនុំជម្រះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសមនកានៅរុស្ស៊ីនេះមុននឹងផ្ដល់វេទិកាជូនទៅក្រុមតំណាងសហប្រញ្ញាដើម្បីបន្តការតាំងទំនួលដីដល់ចំពោះសាក់សីរូបនេះអង្គជំរះប្រកាសនៅសេចក្តីសម្រេចផ្ទាល់មាត់ទៅលើសំណើសុំដល់សក្តិកម្មរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រវិនីដែលមានរហស្សនាម TCCP 1 ដោយខាងក្រោមនេះនៅថ្ងៃទី 19 ខែតុលាឆ្នាំ 2012 អង្គជំនះសាលាដំបងបានទទួលអនុស្សរណៈមួយពីអង្គភាពគាំពារសាក់សីនិងអ្នកជំនាញដែលបានបញ្ជាក់ថាដើមម្ដងរដ្ឋបពិនីដែលមានរហស្សនាម TCCP 1 ដែលមានអាយុ 68 ឆ្នាំបានស្នើសុំផ្ដល់សក្តិកម្ម តាមរយៈប្រព័ន្ធសោទស្សន៍និងបានបញ្ជាក់ថា 1 គាត់បានសម្ដែងនៅការព្រួយបារម្ភយ៉ាងខ្លាំងអំពីការធ្វើដំណើរមកទីក្រុងភ្នំពេញដើម្បីផ្ដល់សក្តិកម្មដោយផ្ទាល់ 2 គាត់បន្តរងការឈឺចាប់ដោយសារការចងចាំនៅបទពិសោធន៍យ៉ាងជូរចត់ចំពោះព្រឹត្តិការណ៍នានាដែលគាត់បានជួបប្រទះមុនពេលគាត់ចាកចេញពីប្រទេសកម្ពុជា 3 គាត់បានបាត់បង់មនុស្សគ្រប់គ្នាដែលគាត់បានស្គាល់នៅប្រទេសកម្ពុជានិង 4 ស្វាមីរបស់គាត់មិនអាចធ្វើដំណើរជាមួយគាត់មកប្រទេសកម្ពុជាដើម្បីជួយគាំទ្រដល់គាត់បានទេ ឯកសារលេខ E236/1/1 អង្គជំនុំជម្រះឡាតដំបងបានទទួលយកសំណើសុំរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋបពិនីរូបនេះដោយអនុញ្ញាតឲ្យគាត់ផ្ដល់សក្តិកម្មតាមរយៈប្រព័ន្ធសោទស្សន៍ពីប្រទេសបារាំងនិងបានកំណត់កាលបរិច្ឆេទសម្រាប់ការផ្ដល់សក្តិកម្មរបស់គាត់ពីថ្ងៃទី 12 ដល់ថ្ងៃទី13ខែធ្នូឆ្នាំ2012ឯកសារលេខ E236/1/1/1 អង្គជំនុំជម្រះបានកត់សម្គាល់ថាដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីដែលមានរហស្សនាម TCCP 1 នេះមិនមែនជាអ្នកជំនាញទេហើយនឹងទំនងមិនមានឯកសារត្រូវបង្ហាញច្រើនទេពាក់ព័ន្ធចំពោះគាត់ហេតុដូច្នេះគាត់អាចផ្ដល់សក្តិកម្មតាមរយៈប្រព័ន្ធសោទស្សន៍បានអង្គជំនុំជម្រះក៏បានកត់សម្គាល់បន្ថែមទៀតថា ដោយសារដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីរូបនេះមានភាពទន់ខ្សោយផ្នែកផ្លូវចិត្តនិងផ្លូវកាយនោះទើបតម្រូវឲ្យមានការផ្ដល់សក្តិកម្មតាមរយៈប្រព័ន្ធសោទស្សន៍ដូចនេះនាពេលនោះភាគីមិនបានទទួលដំណឹងពីសំណើសុំរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីរូបនេះទេហើយភាគីក៏មិនបានប្តឹងជំទាស់អ្វីដែរពេលនេះមេធាវីការពារក្តីអៀងសេរី បានស្នើសុំដល់អង្គជំនុំជម្រះឲ្យបង្ហាញភស្តុតាងបន្ថែមទៀតដើម្បីគាំទ្រសេចក្តីសម្រេចរបស់ខ្លួនដោយសារអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមិនបានបង្ហាញថាសំណើសុំរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណី TCCP 1គឺមានហេតុផលសមស្របអាចទទួលយកបានមេធាវីការពារក្តីអៀងសេរីបានស្នើសុំបន្ថែមទៀតថា ដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណី TCCP 1 ត្រូវមកផ្ដល់សក្តិកម្មដោយផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សហការ ឯកសារ E236/1/1/2 សំណើសុំកថាខណ្ឌ 17 អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងក៏តំពាល់ឃើញថាអង្គជំនុំជម្រះមានឆន្ទានុសិទ្ធិក្នុងការអនុញ្ញាតឲ្យផ្ដល់ភស្តុតាង តាមរយៈប្រព័ន្ធសោទស្សន៍បានប្រសិនបើចាំបាច់ត្រូវធ្វើដូច្នេះដរាបណាវិធានការទាំងនោះមិនប៉ះពាល់ធ្ងន់ធ្ងរឬរំលោភលើសិទ្ធិការពារខ្លួនរបស់ជនជាប់ចោតសូមមើលសេចក្តីសម្រេចរបស់តុលាការ ICC នៅក្នុងរឿងក្តីរដ្ឋអាជ្ញា
ទទួលនិងបំបាថ្ងៃទី3ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2012កថាខណ្ឌ5សូមមើលផងដែរវិធានមួយនៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកមេធាវីការពារក្តីបានលើកឡើងថាការអនុញ្ញាតឲ្យផ្ដោតទៅខែកម្មរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋវិនីធី ទីCCP1តាមរយៈប្រព័ន្ធសតួនិងប៉ះពាល់ដល់សិទ្ធិរបស់ជនជាប់ចោតពីព្រោះថាវាមានហេតុផលសមត្រប់ក្នុងការសន្និដ្ឋានសក្ខីកម្មរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋវិនីធី មេធាវីការពារក្តីបានជំទាស់ដោយលើកឡើងថាការផ្ដោតសក្ខីកម្មតាមរយៈប្រព័ន្ធសតួមិនមែនជាការចាំបាច់ដើម្បីបង្ហាញពីបរិទ្ធភាពរបស់ជនជាប់ចោតទេសំណើសុំកថាខណ្ឌ13ទោះបីជនជាប់ចោតរក្សាសិទ្ធិជំទាស់និងសក្ខីកម្មសាក្សីដែលបានផ្ដោតដោយគ្មានវត្តមានរបស់គាត់នៅពេលដែលការផ្ដោតសក្ខីកម្មនោះប៉ះពាល់ដល់ផ្ទាល់ក្តី ដោយមិនផ្ទាល់ក្តីឬការប្រព្រឹត្តឬអក្រិតកម្មដែលបានចាប់ប្រកាន់ដល់ជនជាប់ចោតនៅក្នុងនៃការដំណោះស្រាយក៏ដោយក៏ជនជាប់ចោតអៀងសេរីធ្លាប់បានលះបង់សិទ្ធិក្នុងការចូលរួមស្ដាប់សក្ខីកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សំណាកការបស់ដើមម្ដងរដ្ឋវិនីធី CCP 137 ជាពិសេសនៅពេលដែលអៀងសេរីនិងមេធាវីរបស់គាត់ បានពិនិត្យមើលឯកសារនានាដែលបានពិពណ៌នាច្បាស់លាស់ពីបទពិសោធន៍របស់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រពៃណីរូបនេះក្នុងសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យរួមទាំងការបាត់បង់ស្វាមីកូនស្រីនិងសាច់ញាតិដទៃទៀតរបស់គាត់ជាច្រើនអ្នកផងដែរឯកសារ D 26P/35 D 26P/19 D 199/5 បន្ទាប់ពីអង្គជំនះលទ្ធិបងបានសន្និដ្ឋានថាជនជាប់ចោតអៀងសេរីមានសម្បត្តិគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីចូលរួមសកម្មភាពនោះលិខិតលះបង់សិទ្ធិក៏ត្រូវបានដកចេញដែរឯកសារ E 237/7ហើយនាពេលនេះ មេធាវីការពារក្តីអៀងសេរីបានលើកឡើងថាការផ្ដោតសក្ខីកម្មតាមរយៈប្រព័ន្ធសតួមិនបានអនុញ្ញាតឲ្យលោកអៀងសេរីឬមេធាវីរបស់គាត់វាយតម្លៃយ៉ាងពេញលិញចំពោះការផ្ដោតសក្ខីកម្មរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋវិនីរូបនេះបានទេសំណើសុំកថាខណ្ឌ16ដោយដែលការិយាល័យសហប្រញ្ញាបានកត់សម្គាល់រួចមកហើយគឺថាអំណះអំណាងនេះ ទុយពីវិធានដែលបានបង្កើតឡើងនៅកម្រិតអន្តរជាតិដោយតុលាការICTY ដែលបានសម្រេចថាសិទ្ធិរបស់ជនជាប់ចោតមិនប៉ះពាល់ដោយសារតែអវត្តមានរបស់សាក់សីនៅពេលការផ្ដោតសក្ខីកម្មតាមរយៈប្រព័ន្ធសោទស្សន៍ត្រូវបានអនុញ្ញាតនោះឡើយមេធាវីការពារក្តីក៏បានលើកឡើងបន្ថែមទៀតថាមិនមានភស្តុតាង គាំទ្រដល់ភាពទន់ខ្សោយផ្នែកផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីធី CCP 1ទេសំណើសុំកថាខណ្ឌ11អង្គជំនុំជម្រះក៏សម្គាល់ថាការផ្ដោតសក្ខីកម្មតាមរយៈប្រព័ន្ធសតួត្រូវបានធ្វើយុទ្ធកម្មយ៉ាងពេញលិញដើម្បីការពារសុខុមាលភាពផ្លូវចិត្តនិងសេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់សាក់សីដែលស្ថិតក្រោម បញ្ញត្តិជាសារវ័នក្នុងការជំនុំជម្រះប្រកបដោយយុត្តិធម៌សូមមើលសេចក្តីសម្រេចរបស់តុលាការ ICC នៅក្នុងរឿងក្តីលូបង្ការថ្ងៃទី9ខែកុម្ភៈឆ្នាំ 2010 កថាខណ្ឌ 15 ដល់កថាខណ្ឌ 16 បន្ថែមទៅលើការប្រត្រ័យតាក់ទងរវាងដើមម្ដងរដ្ឋវិនី T CCP 1 និងអង្គភាពគាំពារសាក់សីនិងអ្នកជំនាញ ពាក្យសុំតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីរបស់ TCCP 1បានបញ្ជាក់ច្បាស់លាស់ហើយថាគាត់បានទទួលរងព្យាសនកម្មផ្លូវកាយសម្ភារៈនិងផ្លូវចិត្តដោយឯកយ៉ាងហោចណាស់លើឧក្រិដ្ឋកម្មមួយក្នុងចំណោមឧក្រិដ្ឋកម្មនានាដែលបានចាត់ប្រកាន់ក្នុងទំនុករឿង 002/
ដែលបានបញ្ជាក់ថាដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីខាងលើនេះមិនអាចធ្វើដំណើរមកប្រទេសកម្ពុជាបានទេដោយសារលក្ខខណ្ឌសុខភាពរបស់គាត់មិនអនុញ្ញាតឲ្យគាត់ធ្វើដំណើរមកបានតាមសំអាងហេតុខាងលើនេះអង្គជំនឿតឡាដបងបដិសេធសំណើសុំរបស់មេធាវីការពារក្តីអៀងសេរីដែលសុំកោះហៅដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីដែលមានរហ័សនាមTCCP Merci, Monsieur le Président, et bon après-midi à tous. Je vais essayer de la simplifier. Vous aviez dit tout à l'heure que vous n'avez pas vu d'évacuer des villes de Mandolkiri. Ma question est de savoir si, au sein de cette enceinte, à l'intérieur de Mandolkiri, est-ce qu'il y a eu des déplacements de population qui ont été organisés par le secteur 105? Parce que des gens se sont déplacés d'un endroit à un autre depuis Est-ce que vous savez pourquoi cette évacuation a eu lieu et de qui venait l'ordre de procéder à cette évacuation, ce déplacement population? Admien ban dang thach
Merci. Est-ce que la population était d'accord de se déplacer des zones montagneuses vers les terres agricoles ou est-ce que c'était un ordre qu'elle devait subir? Merci. J'en reviens à la question concernant la division 920. Je voudrais simplement savoir où se trouvaient les bureaux de commandement de cette division 920 et de savoir si ces bureaux étaient proches ou éloignés de K-17. Merci. Sur le territoire de quel les fonctions ou le rôle du bureau K-17 au sein du secteur 105 qu'avait le bureau de K-17? Vous avez parlé du bureau 105, je parlais du bureau 417, je ne sais pas si celui-là, on parle exactement du même bureau. Je voulais parler du bureau que présidait votre père en tant que président du secteur, du secrétaire du secteur 105. Donc, le bureau 417, où travaillait votre père, quelle était sa fonction au sein du secteur 105? Le bureau 417, où travaillait votre père, quelle était D'accord, donc l'unité de réparation de production agricole, y avait-il d'autres services au sein de ce bureau 105 ou bureau K-17? Services administratifs.
Pouvez-vous nous dire si K-17, en tant que bureau central du secteur 105, avait la responsabilité générale de tout ce qui se passait à Mondokiri dans le secteur 105? ក៏ចំណងនឹងខ្ញុំអត់យល់ដែរនៅទូនាទីស្អីគាត់ថាមន្ត្រីគាត់ដល់7ហ្នឹងគឺខ្ញុំឪពុកខ្ញុំហ្នឹងគាត់ដែលកលែងគាត់ហ្នឹងគេហៅគាត់ដល់7ហ្នឹងមករួមទាំងអស់ភ្នំក្រោលហ្នឹងគេហៅ105ថាតែចឹងមក Je voudrais juste clarifier les choses avec vous et citer une partie de votre procès-verbal d'audition portant la référence E3/57. Il s'agit de la page en Khmer, la page 3, c'est-à-dire 00-28-7702. En français, page 3, et en anglais, page 3 également. Et avec l'autorisation de la Chambre, je voudrais que cet extrait puisse être montré, affiché à l'écran. Donc, vous avez dit ceci. K-17 était responsable des affaires générales de la région 105. Il était le lieu où se déroulait l'Assemblée, les bilans de travail, les formations militaires, économiques, le transport et de la médecine. Est-ce que cela rafraîchit votre mémoire sur les fonctions du K-17 et notamment sur le fait que la réunion s'est déroulée? ត្រឹមត្រូវហើយនិយាយការគ្រប់គ្រងរួមតែការប្រជុំវិញខ្ញុំអត់ដឹងទេព្រោះខ្ញុំនៅក្មេងគាត់ថាដឹងថាមន្ត្រីរួមគឺនៅក៏ដល់7ហ្នឹងពួកខ្ញុំគាត់នៅគាត់ជាប្រធានហើយក្នុងហ្នឹងគេហៅ105ហ្នឹងគឺរួមទាំងអស់មកភ្នំក្រោលហ្នឹងគេហៅតំបន់ខេត្តមណ្ឌលគិរីហ្នឹងគេហៅ105ដឹងតែប៉ុណ្្នឹង Merci, je vais revenir tout à l'heure sur les différentes réunions qu'on peut se tenir sur place. Vous avez dit que votre père était le secrétaire de la région 105. Est-ce que vous pouvez préciser qui étaient les autres principaux cadres du secteur 105, notamment les membres du comité de secteur? Et les chefs de section. Et nous dire pour chacun d'entre eux, si vous connaissez le nom, les fonctions exactes qu'ils occupaient dans le secteur 105. Et parmi ceux qui sont décédés, pouvez-vous nous donner les noms des plus proches adjoints ou collaborateurs de votre père? អនុប្រធានមានខ្មោចពុទ្ធសភាហើយខ្មោចអូពូនហើយខ្មោចពុំៃប្រចាំនេះខ្ញុំចាំឈ្មោះប៉ុណ្ណឹងនេះសារអ្នកស្លាប់អស់ហើយ Merci. Pour vous aider aussi à identifier les fonctions de chacun d'entre eux, je vais lire un extrait du même procès-verbal d'audition qui est E3/57.
Et dans ce procès-verbal, à la page 5 et 6 en clair, c'est-à-dire 00287705 jusqu'à 06, à la page 6 en français, à la page 5 en anglais, vous avez donner les noms et les fonctions de nombreux cadres du secteur 105. Et voilà ce que vous avez répondu. En dessous de mon père, il y avait Ta Kham Phun, chef adjoint en charge de la politique. Ta Sarun, chef adjoint. May, chef adjoint en charge de l'éducation. Cham, C-H-A-M, chef adjoint. Ra, chef adjoint chargé des affaires générales. An Si, chef adjoint, chef du district de Kéosema. Chun, C-H-O-U-N, chef adjoint en charge du commerce de la province. Sophia, responsable de l'armée de la région. Yang, adjoint de Sophia, Rong La, Sophia, chef La, adjoint de l'armée, Rong Meng, Yotia, chef adjoint de l'armée, Mang, et Peng, Rong Yotia, chef adjoint Pang, de l'armée. Rong Yotia. Est-ce que ce que je viens de lire vous rafraîchit la mémoire sur tous les noms et les fonctions de ces personnes? Est-ce que vous les confirmez? Justement, à propos de Ta Sarun, vous dites qu'il était chef adjoint. Était-il aussi occupait-il une fonction au niveau d'un district du secteur 105 à l'époque, entre 75 et 77? Est-ce que Ta Sarun venait souvent jusque K 17 pour participer à des réunions avec les autres cadres et avec votre père? Dans l'extrait que j'ai lu, vous avez également mentionné un monsieur An Si. Est-ce que ce monsieur An Si, décrit comme chef adjoint, chef du district de Kéosema, faisait partie de votre famille? Est-ce que An Si est décédé ou bien il a survécu avec les deux autres que vous avez déjà cités, Est-ce que au sein du bureau, au sein du secteur 105, il y avait un bureau qui s'appelait K11? Est-ce que vous avez entendu parler d'un bureau K16?
Qui a remplacé votre père comme secrétaire du secteur 105 après sa mort? Tout à l'heure, vous avez dit que vous ne souveniez plus de quel comité de district il était, il participait. Je voudrais simplement vous rappeler que dans le procès-verbal d'audition E357, c'est de la page 6 en khmer, ISBN 00287705. Page 6 en anglais, 17 en français. Dans ce procès-verbal d'audition, vous avez dit « C'était Ta Sarun qui était le successeur de mon père jusqu'à l'entrée des Vietnamiens. À l'époque, Ta Sarun était chef du district de O-Reng. Quand Ta Sarun a été promu chef de la région 105, Oum Lauk a été promis son adjoint jusqu'à l'entrée des Vietnamiens. Est-ce que avec cette lecture, vous vous souvenez qu'effectivement, il était chef de district de O-Reng? Merci. Vous avez mentionné l'existence d'un centre de sécurité de la région 105 devant les juges d'instruction. Situé à Pankhol, qui dirigeait ce centre de sécurité de Pankhol entre 1975 et 1977? Pour que ce soit clair au niveau de la transcription, quand vous dites « Lane », est-ce que on pourrait appeler, est-ce que c'est votre père ou c'est quelqu'un d'autre? Vous avez dit tout à l'heure que Sopi était responsable de la sécurité. Quelles étaient les relations de travail alors entre Leng et Sopi? Vous avez dit tout à l'heure que Sopi était responsable de la sécurité au sein du secteur 105. Et vous avez confirmé ce que vous avez dit devant les juges d'instruction en disant que Sopi était responsable de l'armée de la région. Est-ce que Leng, qui était responsable du centre de sécurité, travaillait étroitement avec Sopi, qui était responsable de l'armée de la région 105? Merci.
Est-ce qu'il y avait des bureaux du secteur 105 qui n'étaient pas à Mandalkiri mais qui étaient situés à Phnom Penh? Et si oui, quelles étaient leurs fonctions? Phnom Penh, ta mien mon tin bai nang de da man nau Mandalkiri da nau Phnom Penh ta mien de. Ba mien mok ngia mon tin nang a vai da. Chong chong su mon de mon ti bi mai ba. Ti san de sok le ko Donc, je voudrais savoir si le secteur 105 avait des branches, des bureaux qui étaient ouverts à Phnom Penh et qui représentaient le secteur 105 à Phnom Penh. Nhôm xua chẳng đang thả ta một tí bài đang miên đại được tí nào không bình miên Est-ce que cette branche ou ces bureaux avaient ta sa kha rư ko mon tí ni miên chmu ha ko leur fonction đại rư tí hay mon tí ni miên mục nghĩa vậy đại mon tí nơ Phnom Penh nơ mục nghĩa cái chăm tụl xong phải đấy hay là tầm lang màu điên sôi nó màu sắc nâu cái này tì bọt bọn một đôi pram nó mọt lì Est-ce qu'on appelait ce bureau un bureau de commerce? Hau mon ti nung tha chi mon ti panichakam ru ko mon ti nung mien chmuh phseing pi ni. Ke ha mon ti panichakam 105 chang. Lorsque des cadres du secteur 105 se déplaçaient à Phnom Penh, est-ce qu'ils logeaient à ce bureau du commerce du secteur 105? Merci. J'en reviens alors aux réunions. Vous avez dit ne pas savoir grand-chose, mais vous avez confirmé l'existence du rassemblement de réunions à 14. Pouvez-vous nous dire à quelle fréquence se tenaient les assemblées de très grandes réunions à 17? Combien de fois par an, par exemple? Bị chung ra là khai đang bị chung sẽ với nhúc cho non nâng chân mà Merci. Merci. Lors de ces réunions mensuelles, qui venaient des différents districts? Jusqu'à quel niveau de la hiérarchie des districts? Y avait-il des participants? Est-ce que c'était le chef de district? Y avait d'autres personnes qui participaient? En plus du comité du secteur 105. Thank you, Mr. President. Based on the gentleman's earlier answer, it would appear that he would be speculating if you were to provide an answer unless, of course, the foundation is laid. He's indicated that he did attend the meeting. So if he didn't attend the meeting, how do we know who was at the meeting? He was at the meeting.
Monsieur le Président, si je peux aussi répondre. Je vais peut-être la reformuler parce que maintenant ça fait deux minutes que je l'ai posée. Donc, pour faire clair, qui participait Quand vous avez parlé de réunion mensuelle, est-ce que c'était les réunions élargies avec les représentants des districts ou s'agissait-il des réunions restreintes au comité du secteur 105? Et à quelle fréquence les secrétaires du district venaient à K17? Est-ce que c'était plusieurs fois par an? Est-ce que tous les secrétaires de district faisaient partie du comité du secteur 105? Merci pour la clarification. À part ces réunions régulières, est-ce qu'il y avait aussi des sessions d'éducation politique plus larges qui se tenaient à K17? Et qui avait le droit de participer à ces sessions d'éducation politique? Est-ce que c'était les cadres du parti du secteur 105? Est-ce qu'il y avait également une école d'éducation au niveau de chaque district? Se tenait des formations, des sessions d'éducation politique là également?
Merci, je voudrais lire un extrait de votre procès-verbal interrogatoire vu. Pourtant la référence E357 et c'est à la page 5 en Khmer, IRN 00287604. En français à la page 5 et en anglais également à la page 5. Et voilà ce que vous avez dit. À l'époque, j'étais secrétaire de mon père. Au bureau de la région, il y avait l'école d'éducation de région. Au niveau du district, il y avait l'école du district. C'était à travers l'éducation, les séances d'autocritique et les rapports qu'on identifiait les ennemis. Fin de citation. Alors tout d'abord, pouvez-vous clarifier, vous avez dit à ce moment-là devant les juges d'instruction qu'il y avait une école d'éducation de région et aussi une école du district. Est-ce que vous confirmez cela? Trong phải chạy chạy à rừng phải chung tiết tiết và tiết tiết nó phải chạy tu tàu tại đâu đồng bọn một đôi pram nó đồng tiền đồng bọn nó màu riêng sốt hay bằng cái co sang và tiết tiết nồng nâng nó chỉ thoa mặt đa thôi hay cho nó nâng hay tam sọc nó về men chỉ tà la để còn học luôn mà chung tiết tiết và tiết tiết về chỉ thoa mặt đa đây về chỉ tụm loa về chẳng thôi được biểu lộ bọn thư ca như kia này chẳng chữ đánh bán này đừng phải chung tiết tiết và tiết tiết Est-ce que vous-même vous avez participé à des sessions d'éducation en plus des séances d'autocritique? Bàn thay vì lơ vẽ xoay thị tiên nâu mần tì kò đọc rằm pi đại rưu tế. นั่นคือตามหมุกเงียบบอกครูนั่นหลอดเธอได้มันได้มันบานโจลตรงสมาชิกทุ่มเองเกย์ได้ก็ถ้าเนี่ยตู้เต้าก็ไฟติดเตียนโดยจากเนี่ยเดี๋ยวจังยังไปแจ้งทั้งพิปุกรมลางเต้านั่นก็ไฟติดเตียนต่อหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปแจ้งจูนปนังบ้าง Dans le même extrait que je viens de lire, vous avez dit que c'était à travers l'éducation, les séances d'autocritique et les rapports qu'on identifiait les ennemis. Pourriez-vous nous dire pourquoi il était important d'identifier les ennemis dans le secteur 105? ខ្ញុំអត់យល់ដែរបញ្ហាហ្នឹងពួកកាលជំនាន់ហ្នឹងវាអញ្ចឹងវាទម្លាប់គេតោអញ្ចឹងហ្មងតែចោតប្រជុំទីទៀនស្វ័យទីទៀនគ្នាអាណាអត់ឯកភាពហ្នឹងចោតតែខ្មាំងអញ្ចឹងហ្មងមិនដឹងធ្វើម៉េច Est-ce qu'il était précisé, à part ces séances d'autocritique ou certaines personnes avec des positions différentes du groupe, qui étaient officiellement les ennemis du régime du Cambodge démocratique? ក៏ជំនាន់នឹងខ្ញុំអត់ដឹងដែរមិនដឹងណាគេកំណត់តែជាខ្មាំងរបស់ប៉ានេះតែឃើញបាត់ខ្លួនអ្នកដឹកនាំក្នុងតំបន់អញ្ចឹងមកក្រោមអញ្ចឹងបាត់ទៅគេប្រកាសថាក្បត់អញ្ចឹងទៅលឺតែអញ្ចឹង
Vous avez évoqué devant les juges d'instruction le fait qu'il y avait une morale composée de 12 points, que vous gardiez cette morale dans votre poche pour la lecture. Tout d'abord, est-ce que, avant de savoir quels sont ces points, quelqu'un qui ne respectait pas les 12 points de morale ou de discipline était-il considéré comme un ennemi? Merci. Vous venez parler de, plusieurs types d'ennemis, à part les ennemis de conscience. Alors, quels étaient donc ces autres types d'ennemis? Est-ce que vous pourriez donner des exemples? Merci. Pouvez-vous nous en dire plus sur cette morale de 12 points? Est-ce que vous vous souvenez de certains de ces points qui constituaient la morale à laquelle il fallait ne pas déroger? Merci. Est-ce qu'il était demandé au cadre du parti de rédiger régulièrement leur biographie? Est-ce que vous savez ce qu'était une biographie pure sur les Khmers rouges? Merci. Avant d'arriver à des questions sur votre travail et en particulier sur le travail de communication lié au Télégramme, je voudrais clarifier des choses concernant vos différents frères et sœurs.
Est-ce que vous pourriez nous donner le nom de vos frères et sœurs ainsi que leur nom révolutionnaire, en commençant par l'aîné et en terminant par le Benjamin? Je crois que je suis un peu perdu dans les noms. Est-ce que vous avez une sœur qui s'appelle Pan Sovan Han? Est-ce que son surnom était Bokpa? Merci. Est-ce que cette sœur aînée a travaillé pour votre père au sein du secteur 105? Et à quelle fonction travaillait-elle s'il y a travaillé? Merci. Vous avez parlé de votre sœur Thi. Est-ce que c'est bien Pan Thi qui est née en 1959? Est-ce qu'elle a jamais travaillé au secteur 105 avec votre père? Où a-t-elle travaillé durant le régime des Khmer Rouges? Merci. Pouvez-vous nous dire où a travaillé votre petit frère Fanny? Bon, je voulais dire où a travaillé Fanny durant le régime des Khmer Rouges. Vous en avez parlé dans votre interview.
Vous avez dit dans votre audition, dans les enquêteurs des juges d'instruction, que Pan Vani avait été adopté par Pol Pot. Est-ce que votre père Leng était proche de Pol Pot, notamment dans les années de lutte avant de prendre le pouvoir? តំណាក់កាលតស៊ូមុននឹងដណ្ដើមបានយកអំណាចនៅក្នុងឆ្នាំ1965តាមខ្ញុំដឹងកាលជំនាន់គាត់រត់ជួប្រីនឹងគាត់រត់ទៅមណ្ឌលនឹងគាត់ឆ្លងកាត់ឪពុកខ្ញុំក៏ស្គាល់គាត់មិនដឹងស្និទ្ធប៉ុណ្ណាខ្ញុំអត់យល់ច្បាស់ដែរទេព្រោះគាត់តែស្គាល់គាត់តំណាងនៅក្នុងទូរគីនឹង Merci. Pour en revenir au travail de Pan Sovanhan, alias Bopan, est-ce qu'elle a travaillé au service du télégramme de votre père en même temps que vous, ou avant vous avez dit que c'était très vivant? Est-ce qu'elle a travaillé au service du Vous avez déclaré devant les juges d'instruction que vous étiez décodeur de télégramme de votre père et aussi messager personnel. Est-ce que vous étiez également le secrétaire de votre père? Merci. Basam Okun. En tant que messager, donc chauffeur, vous avez dit tout à l'heure que vous décodiez le télégramme, mais en tant que messager, à quels endroits, à quelles personnes, est-ce que vous portiez le message au sein du secteur 105 lorsque vous étiez à K17? ແລະຈຸດຈຸດນັ້ນໃນນິຍາສານັ້ນແມ່ນບັນໃດຖ້າຈຳຕະໂຍສາສະບົດອີ່ເດນິຍາສາໃນກອງກາປີໂດຍຖ້າເກປາឲ្យໂຕນີ້ໂຕນູ້ນີ້ເກຫາມນິຍາສາຕ້ອງອັດແມ່ນບັນໃດຖ້າຕໍລະໂຍກະດາສວ່ານິຍາສາອັດເດຈັ່ງໄປຈັກໃຫ້ຢູ່ໃນຈັ່ງ Merci pour cette précision, mais est-ce que, en tant que messager, même si vous occupiez aussi la sécurité de votre père, est-ce qu'il vous est arrivé de porter des messages à certains des cadres du secteur 105? Merci pour cette précision, mais est-ce que vous occupiez aussi la sécurité de votre père, est-ce qu'il vous est arrivé de porter des messages? Merci. De quel chef de district parlez-vous? Quand vous avez dit que vous aviez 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 dit que vous avi
Est-ce qu'il y avait un service de télégramme au niveau des districts? Est-ce que le télégramme pouvait émaner des districts et arriver au secteur 105 à 417? Ou bien s'agissait-il que vous, comme vous venez de le dire, seulement de messages écrits? Ruh ko mien tae saa dae sa se chi le le a so te dae ke dae pnya chanh pi thna srok. Ke non nang tam srok, nam do kiri on mien te, on mien tu le te. Mien te pra sa bot. Merci. Est-ce que ces lettres et messages qui étaient communiqués aux différents chefs de district ou qui venaient d'eux étaient codés? Peut-être une dernière question, Monsieur le Président. Est-ce que votre père se rendait souvent à Phnom Penh entre 1975 et 1977? ពេលនេះដល់ពេលវេលាសមរម្យសម្រាប់ហើយហើយយកប្រកាសសម្រាប់មកពេលនេះទីចាប់ពីពេលនេះទៅរដ្ឋមន្ត្រីបីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្រាប់ការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលសាលាការរងរួមផ្ដល់សម្រាប់នៅបន្ទប់ក្នុងចាំសម្រាប់តាក់តៃនឹងអ្នកជំនាញដល់សាក់តៃនឹងវិទ្យាប្រឹក្សារបស់គាត់និងក្នុងឡងពេលជប់សម្រាប់នឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់ត្រឡប់មកកាន់កន្លែងដល់ថ្ងៃកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្រាប់ការនេ